Qilaatit assigiinngiiaartut, sumiorpaluutit aluternartut, torlussortut, joikertut, maani Katuami, maani isersimaffigisatsinni, ulluni makkunani tusaaneqarsinnaapput, qilaatersortartut katerinnerat, Katuarpalaaq ulluni makkunani pisoq taamatut aallaaviummat, Katuarpalaaq sammissallugu illit aallartipparput, isiginnaarluarisi. Maani pulaartuut siulliit tassa isersimalereerput Nuummi qilaatersortartunit Mini Emma Christensen, kiisalu qilaatersortartoq Avanersuarmiu Navarana Tuneq, kiisalu Katuap pisortaa Ivar Kriel, tamassi tikilluaritsi. Qujanarlu maaniissinnaatitaagatta, Ivar. Siullermik, Ivar, aallarniutigeriarutsigu una Katuarpalaaq aaqqissuussaq qanoruna aallaaveqartoq? Aallaaveqarpoq. Immaqa ukiut marluk qaangiummata siullerpaamik ingerlanneqarpoq. Taava massakkut aappassaa ingerlanneqartoq tamaani Katuami Katuarpalaaq qilaatersorneq aallullugu qilaatersornermi immaqa festivalimik taallugu ullumi aallartippoq. Aap, taava tassa peqataasussat sumiiffinni assigiinngiiaartuneersuupput, aallakaatitap ingerlanerani naggueqatigut Nunavimmiit Nunavumiillu tikittut aamma takujumaarpagut. Taamatut peqataasussat qanormita toqqartorneqarnikuuppat? Soorunami siullermik ukua tapiisussanik ujarlernerit ingerlanikuupput. Taava angalanermik akileerusuttut, tapeerusuttut ingerlannikuuvoq. Taamaasilluni Nunavimminngaanniit, Nunavuminngaanniit tikisitsinissaq periarfissinneqarluni taavalu saamininngaanniit aamma joikertartunik aamma tikisitsinissaq piviusunngornikuulluni. Aap, tassuuna aamma Nuup Iqaluillu akornanni timmisartuussisalerneq aallarterlaajusoq suli. Ja. Taamaasillutit immaqa aamma atorluaannarput. Tassa atorlualereerparput Katuaminngaanniit. Taavalu aamma takorluugaqalereerluta siunissamut suli qanoq immitsinnut qanilliisutullu sooq pisinnaanerluta. Aamma takuteqqiinnarpaa ullumi Katuami ammaanersiornermi ila qilaatersoriaatsit qilaatersortarnerit qanoq naggueqatitsinni naggueqatigiinnerat. Aap. Immaqa taamatut oqarluni ersarittoq. Aap, tassa immaqa isiginnaartut ilaasa ajutsisimassappassuk Katuarpalaaq ammaanersiorlugu ualeq tassa tallimat qeqqaninngaanniit mumernermik taallugu taamatut aallarniisoqarpoq, taava tassa torlussortoqarpoq, qilaatersortoqarpoq, taavalu assigiinngitsutigut suleqatigiinnerit aamma takutiortorneqarlutik. Tassa ullumi ammaanersiorneq nuannertorujussuarmik ingerlavoq. Aamma killitsinnarfeqarluni aallartinnermi taakkua qilaatersortartut qimagunnikuusut eqqaaniaatigalugit qulliit ikinneqarpoq. Taava mumernermi ila periuseq taakkua tulleriiaallutik qaqisarnerit tusarnaartuulluni, isiginnaartuulluni pikkunarsuataarpoq nuannerlunilu. Immaqa naatsumik oqaatigisinnaavarput uali taanna ammaanersiorneq immaqa anersaanersimaarfiungaatsiarunarpoq. Tassa immaqa taamatut misigisuni kisimiikkunanngilanga, ukua aamma iserfigiumaarpaat qilaatersornertik ingerlanerani. Taava assut pissangavugut ullut tulliuttuni Katuami ingerlatsinissamut. Sapaatiuppat tungaanut ila Katuarpalaaq ingerlanerani workshoppit assigiinngitsut ingerlanneqassapput. Una anersaarillugu paasissutissanik tunniussisinnaaneq qilaatersornerup silarsuata iluani tunniussilluni ilisimasanik. Kisianni taava sapaatiuppat 19.30, arfineq-pingasut qeqqa. Aap. Hans Lyngep inersuaani naggataarnersiornermik qilaatersorneq ingerlanneqassooq. Aamma taanna assut pissanganarpoq qanoq ingerlanissaa. Aap. Tassa Mini Emma, aajuna nerriviup qaavani takusinnaavarput Avanersuarmiut qilaataat, taama kisianni maanna katerinnermi qilaatit assigiinngiiaartut atorneqarput. Tassa Akilinermiut qilaaterujussuaqarput, uagut nunatsinni qilaatersornermi tusarsaanerunikuusoq maani Kitaat ilanngunnikuuvoq, kisianni Avanersuarmiut Tunumiullu qilaataat mikinerullutik. Tamanna qanormita nassuiaatissaqarpa? Atortussatigut immaqa apeqqutaapput. Qissiaat aamma sumut apissinnersut apeqqutaallutik. Atortunik immaqa tassa aallaaveqarneripput taamatut assigiinngissutaat. Soorlu saangit, imaluunniit qissiat. Atortussat taakkua aallaavigineqarunarput. Suu, taava kisianni una qilaatersoriaaseq eqqarsaatigissagaanni taakku tunngavippiaat Issittumi Issittormioqatigullu tunngavippiaat assigiissuteqarpaat? Tassa naggueqatigiinnerta anersaava taannarpasippoq Uumatip kassunnerata anersaava. Taavalu ilaa taanna aijaajaartarneq sumiikkaluarutaluunniit taanna aamma assigiissutaaqataagunarpoq. Qanormi ukua qilaatit atornerisarlugit Avanersuarmiut qilaataat eqqaatsiareerparput. Akilinermiut qilaataat kingusinnerulaartukkut takujumaarpagut. Kisianni taakku atorneri assigiinngissuteqartarpaat? Tassa katuariaasiit aamma assigiinneq ajorput. Sumiorpaluuttaaq ilisarnarsinnaapput katuariaasiit imaattoq aallaavigalugit. Soorlu ilaatigut ilaa nunatsinni qilaatersornermi ilaatigut sukkatsiallalaartarlutillu arriisarlutillu pisartut naggueqatitta Canadap Alaskallu Sibiriallu Issittortaamiut tamakkua immaqa taakku arriinnerumaartarput. Tassa inimmiit inimut apeqqutaavoq katuaq qilaateq qanittut nammineq aqunnerlugu tassa. Timitalersuineq tassani pinerigunartarpoq. Navarana, illit tassa Avanersuarmiuutit kisianni maanna Odensemi najugaqarallarlutit. Una pisussaq tassa aallartippoq, illimmita suut qilanaarineruit maanna peqataaninni? Uanga qilanaaqaraja ihummersoqatigiinnillu eqqartueqatigiinnuni qanoruna tammatsaaliilluta ingerlatitseqqinnillarput. Taavalu una toqqammaviup nuinnarnerruiuk ataatsimoornerluta. Taakkua oqallihiiningi uanga nuannersiorpakka. Taava aamma periutsit allamiut periusaat soorunami takullattaasussaavasi. Taakkunatigut immaqa aamma pissarsiassaqarpoq. Immikkoortut tassanngaakku takuneqarsinnaavoq Ngorramaarua. Soorlu Kujataanut qilaateqartarnerup eqquteqqinneqarninga ima immikkoorutiligugami Avanersuarmiut Torlumminngaanniit naaminngaanniillu qilaateqartarami oqaq atorlugu. Tahiilarmiut Tunumiut ajaa, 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 takeqqisaarlutik taakkua. Taava Kujataarmiut erinarsorajaarlutillu imminnik pisiliaqattaagit eqqissiamanerullutillu erinarsorataarnerullutillu piorrummata. Nuannequtaa immikkoortut pingaarut isiggaanngoqqaarrummata. Uunga pisussamut illit peqataasussanngoravit qanormita piareersarsimavit? Uanga inuttut piareersaateqajuitsoqaanga, kisianni toqqutiinnarlunga piginneqartartunga piginnaanikka aulliiviginnarlugit. Taava tassa eqqaatsiareerpat una isummersoqatigiinneq, ilisimasanik paarlaasseqatigiinneq. Ullaap tungaa tassa qamani inersuaaqqami isumasioqatigiillusi ammalortunngorlusi issiaqatigiippusi maluginiarigaana, tuluttuumut nutserisoqaraluarami. Illit Inughuartut oqalullutit aallartikkavit naggueqatitta nutserisut siutequtaat piiaramikkit paasisinnaannguatsiarlutit. Sumiorpaluutit, inughuit sumiorpaluutaat taavalu naggueqatitta Akilinermiut sumiorpaluutaat. Ilissinnut qanoq paaseqatigiissinnaatigisarpisi? Siulivut imanitsianngaaq 80-ikkut, 90-ikkut ingerlasuni tikeraaqatigeeqartaqamagatta. Kisianni oqaatigiilluta Canadarmiut, Mitsimatalammiut, Kredsiførermiut, allaninngaanniillu tikeraaqattaqamaarrummata. Taava oqaaseq atorramagalaaragut, amerlaqiallu paasillugit. Taavalu oqaatsitta ilai atorajussummatigit assigeerajaarlutillu. Taava passi atorneqalermat tikeraakulaarunneerramaarruit. Kisianni ukiuni kingullerni taanna uteriartortukkalaaq. Aa, tassuuna passi ila nunamut allamut iserniaraanni atuagaraannguaq takutittarparput. Taanna atoqqaanngikkaanni Canadap killeqarfia pillukarneqarsinnaajunnaarnikuunnguatsiarmat taanna pinnguatsiarpat. Illimmi qanoq paasitigisarpigit soorlu naggueqatigut oqaloqatigigaangakkit? Tamariarraanngilaq paasigajuggualarakka siornali kiarlimi tusakulagunneerramaarruakka paatsoorajugguanga ilaanni. Aa. Kisianni ulluni tulliuttuni immaqa eqqaasat amerliartorumaarput. Oqalutsiangaartarajunga nunavormiutut. Aa. Oqaloqatigiinnerput erniinnaralannguaq nangeqqissaarput. Tassa qilaatersorneq pillugu maani Katuarpalaami peqataajartortut ilaat Sisimiuni najugaqarpoq. Taassuma sumiiffimmini Tunumiut Avanersuarmiullu qilaatersornerat kisiat immaqa aallarniutigalugu tusaasarnikuuaa. Suleqatitta Maria Guuti Christensenip peqataasoq Nuka Aanislund oqaloqatiginikuuaa, taanna siullermik takoqqaalaarallartigu. Una arnaq 2009-mi Nuummi qilaatersortalerpoq. Ullumikkut Sisimiuni najugaqarpoq qilaatersornermillu inuuniuteqarluni. Tassungalu atatillugu maani Nuummi Katuami aaqqissuussamut Katuarpalaamut peqataajartorpoq. Qilaammi Nuka Alice Lundimut immikkut soqutiginaateqarluinnarpoq. Inngiinnanngilanga. Aamma uummatima kassunnera malillugu katuarpunga. Uummatima tillernera malugitittussaavara tusarnaartunut. Takti aalajangersimasuunngitsoq kisianni uanga uummatima tillernera. Taannaannartaluunniit immikkut aamma pikkunaquteqareerami ila. Qilaatersorniaraannili uummatip kassunnera malillugu katuarnissaq Nuka Alicemut kisimik pingaaruteqanngilaq. Nuka Alicep pingaartilluinnagaasa ilagaattaaq. Nammineq inngorusiortarpunga. Una peqqutaaneruvoq. Taamani aallutileqqaarakku uanga kingornussaqannginnerma inngerutinik. Ingerlateqqiisoqarnikuunngilaq uannut inngerutinik. Taava allat innimigisarakkit. Akuerineqaraluarlungaluunniit atorsinnaagikka kisianni uannut ilivitsuuneq ajorami. Taava nammineq inngerusiortalerama. Taanna kimittuumik misiginera aamma alliartulerpoq. Nunatsinni qilaatersornerup piujuartinneqarnissaa Nuka Alicep pingaartippaa. Ileqqormi taanna nammineq pigaarput. Uanga pingaaruteqarluinnarsorivara nammineq kulturitsinni aallaaveqarami. Avataaninngaanniit sunnerneqaateqarani. Taavalu ukiuni tuusintilipassuarni atugaanikuulluni. Maani Kitaani atugaanikuunngiinnarluni. Ukiut tuusintinut naleqqiullugu ukiut qassit hundredejooranguit atorneqarnikuunani. Nuka Alicep ukiunik 15-inik qilaatersortartuunikuunermini qilaatersornermi suna aamma pingaaruteqarluinnartuunersoq ilikkagaqarfigisimavaa. Oqaluttuassartaa siunertaalu pingaarneruvorluunniit takutitsinerminngaanniit. Taassuminnga ilisimasaqalerneq anneruleraluttuinnarpoq. Amerligaluttuinnarpoq qilaatersortartut inngerut suminngaanneernersoq oqaatigisarlugu, qanoq oqaluttuassartaqarnersoq, kiminngaanneernersoq. Imaaginnarani inngerut kisiat takullugu, kisianni tunuaniittut ilisimaleriartoruaarusaarpagut. Apeqqut kingulleq. Siunissaq eqqarsaatigalugu qilaatersuinnartussavit? Taamatut oqaannarsinnaavara tassa uannut ilaalernikuuvoq. Taannaqanngitsoq. Immaqa uangaajunnaassaaq, qanoq oqassanerpa, ilaajuaannassaaq. Immaqa takorluussavarsi, niviarsiaraq. Ataatsimik ukiulik. Uluarujorujorujussualik. Tassa Nuka Alicep oqaluttuarneratigut takuarput qanoq pissarsisarnerminik eqqaasaqatsiarpoq. Miini, immaqa illimmi qanoq pissarsisut misigisarpit qilaatersornermi? Aallartinnikuugama pinngitsoorsinnaajunnaarpara maannamut. Qasooqqatillinga qilaatersoriarsimagaangama soorlu qanoq. Immersorneqarlunga nukissamik allamik peqqillunga misigisuaannavippunga qilaatersortareeraangama. Taava eqqarsaatit suummi illit atortarpigit taamatut qilaatersornermi? Siuligut eqqarsaatigisarpakka taavalu taakkua qilaatersorluni atikkagut qamannga sammillugit. Immaqa siulitsinnut attaveqartutullusooq misiginni taanna illit aqqusaartarpiuk? Taamatut oqaluttuarinerluni erloqinarpoq. Soorlu immaqa timersortartut imaluunniit erinarsoqatigiit taamatut aamma misigisarput. Erinarsoriarsimagaangamik tarnikkut immersorneqarsimaneq uanga aamma qilaatersoriaraangama taamatut misigisarpunga. Aap. Anersaakkut immersorneqarneq. Aap. Navarana, ilissi Avanersuarmi aamma inngerutit assigiinngitsut atortarpasi, soorlu ilissi atortakkasi sunimmita imaqakkajuttarpat? Mihiissuininngaanniit assigiinngitsunik atorneqakkajuttut. Soorlu qitorngeerrarnermi, qitorngeerrarmagaanni outlevelimmi tassanngaanniit qilaateroqattartoq soorlu. Qitorngapalukkali nallinnarukkaluarli soorlu. Mihiissuitik annillugit. Taavalu taanna atuaqqaarput illumi uanili soorlu. Aatsaat ima toqqarlugu oqariisinnaanngitsoorugamiuk immerluni anniikkaa. Aap. Soorlu. Aatsaat nuannaarniutitut aatsaat nuannaaleraangamik atoqattaramagit. Taava assigiinngitsorpakkaarneq ilumaligit. Ataaviinnarmik ilumaqanngitsorujuk. Aap. Kisianni aamma ullumi una ullaap tungaa oqaloqatigiinnissinni una tusaasorigiga qamani misigissutsit aniatillugit imaluunniit qannertaq salillugulu sooq misigissutsit pisinnaasartut? Soorlu tassanngaakku mihiissuileerattartugaaq. Familiebehandlingi qakivik tamakku atortunngorramaat tassanngaakku. Taama imeerrarnertut ingerlaqqinniaraanni ulluinnarmut. Soorlu taamaappaja atorneqaramaat siulitsinni. Aap. Tassa aamma Avanersuarmiut qilaatersoriaatissinni timip aalaasai assigiinngiiaartarput, nissut ila aalasarpoq, timi aalasarpoq. Tassami assigiinngillat. Tamakku sungiusarnerit qanormita sivisutigisarput? Uanga peraagullunga ilinniarramagikka anilinni ukioqarlunga. Taava ataaseqannarlunga ilinniartitaaqqaarunga isiginnaarara naapertorlugu, inuup aulaniga soorlu imminut pissuissamitut inissiginnartoq. Uuma immernerup pisip atornerani malinnaunartorummat. Aap. Qilaatersortunik una isiginnaarluni ilaannikkut soorlu imatut eqqarsaqqajaannartartoq taanna akuttoqatigiissaarani rytmi aallaraangat ajuuttut immaqa timaat aallaqataasarpulluunniit taanna rytmi akuttoqatigiissaarineq ilisaralugu. Ima assigiinngissuteqaraluttut ilai soorlu uuma utsiarama atuakkama, pisip anninningani atorningani assigiinngissuteqartartut ilai ingerlaruallaqattaarlutik. Inuup imminut pissatsinnera imaluunniit taassuma pisip nukeqarninga outlevellugu katunneq ingerlanneqartartoq. Katuarpalaaq tassa aatsaat aallartippoq, ullaap tungaa oqaloqatigiinnerit siulliit pipput. Taavalu uanga aamma ammaanersiortoqarlunga. Mini Imma, maannamut illit qanoq pissarsisutut misigivit? Avitseqatigiinnermi immersorneqarneq pissarsinarpoq. Ullut tulliuttut pissanganarpoq aamma qanittut immersoqatigiinnissatsinnut. Namarani illimmi qanoq pissarsisutut misigivit? Uanga uani takusinnaqqaariga, kulturitsinni, taama tassagukku kulturitsinni uagut toqqammavipput, toqqammaveqarluni inuttut qamuuna nukittuunngunartoruummat. Peraanngiit aatsaat ukua toqqammaveqaruni imminnut tatiginngillutik saqqummersinnaanertik tassani piiaarmassuk. Ivaaq, taamatut una Katuarpalaaq aatsaat tassa aallartikkaluarpoq, eqqaatsiariaraluarpatit aallarniinermi. Kisianni taava tassa ullut tulliuttut qanoq pisoqalerpa? Tassa uku eqqaareeraattullu avitseqatigiinneq ingerlassooq. Taavalu aqagu unnukkut oqallitsitsineq, oqallinneq. Tamanut ammasumik ingerlassooq. Nittartakkatsinni Facebookimilu takuneqarsinnaapput qanoq susoqavinniarnersut piffissallu taakku. Kisianni aamma eqqaalaarusussinnaavara Katuaminngaanniit assut tulluusimaarnarpoq, Katuap siunertaa annerpaa tassa ila kulturikkut nukittorsaanissaat. Taava isumaqartarama nukittorsaaneq aallaaviusarpoq ila avitseqatigiinnermik taavalu ilisimasanik tunniussinermik. Taava ullumi aallartiinnaraluartoq malunnarsereerpoq oqaloqatigiinnerit tusaasinnaalereerpagut ila aallartileertut avitseqatigiinnernik aallaavilimmik. Taanna nuannerpoq tusaallugu taavalu aamma pissanganarpoq ullut tulliuttuni qanoq pisoqarumaarnersoq. Tassa ullut tulliuttut pisussanut arlaat alapernaaserusussappata, isiginnaariarusuttunut qanoq periarfissagiumaarpa ullut tulliuttut? Tassa ukua qallunaatut taallugu workshoppit, immaqa oqallinnerit ingerlatissapput aqagu arfininngorpallu. Taava aqagu unnukkut tamanut ammasumik oqallinneq ingerlassooq. Taakkua akeqanngillat. Sapaatiuppat taanna naggataarnersiornermi pisussaq taanna billetseqarpoq. Taanna Hans Lynge inersuani ingerlanneqartussaalluni. Takorloorsinnaavara una avitseqatigiinneq ukua qilaatersortartullu imminnut tunioraqatigeeriarlutik, inunnut, inuiaqatitsinnut tunniussisinnaanerat. Tassa taanna kulturimi illorsuaani naleqarnerpaaq siuarsaanissaq. Aap. Soorlu ukua pissarsiasi eqqaaneqartoruna aamma kinguaariit tulliit taama piareersarneqarumaarmata uuma ileqqutoqqap ingerlateqqissinnaanissaanut. Ilissi tunniussinnaasassinnik katersissagunarpisi ulluni makkunani? Tassa taamaakkusunnaqaaq. Soorlu uanga meeqqerivitsinni 16-inik qilaateqarpugut. Tassa meeqqerivimmi aamma maani sumisuuvutit. Aap. Ingerlateqqikkusunnaqaaq aamma mikineraninngaanniit tigisinnaanissaannik kaammattorusunnaqaaq. Aap. Navarani illimmi aamma? Uanga una eqqiiginnaramagigakku, qilaatersornermut tunnganngitsukkalaaq. Hiulerriagut isumaliut naqqissorummata. Puisinngit ataava isumaliuqqutigingaarramagaa ima neriagganngorlugu, ikummatigganngorlugu, atisagganngorlugu, tupinngorrinnariaqarlugu, allunaanngorluni. Hiulivut taama isumaliut naqqitsigut, Kalaallit Nunaannut tamanut ataaruummat. Hiulitta qanga pissaunnia tassaneereertorummat huli ingerlaartuulluni atisaggatut, neriaggatut, ikummatiggatut atorluarneqarnera ilikkalaaq orrui. Qilaatersornermut tunngavallaanngitsukkalaaq kisianni uanga taanna eqqaamagigakku nukimmik qamani peqartitsereertorummat inuttut. Iva, tassa naggueqatigiit maani uani pisumi nunatta avataaniit nunavik nunavullu akilinermiit taakku peqataapput, kisianni aamma naggueqateqarpugut ila Alaska Sibirialu tikillugit. Kisianni Issittumi tassani assigiissuseqarnerput Illit qanoq maluginiarparpit? Tassa immaqa amerlasuujussuugut tupaallaateqartartut qanoq assigiiffeqartiginerluta. Oqaatsitta nagguianinngaanniit ataasiakkaanit taavalu kulturitsinnut assigiissuserput. Taanna qanoq takususeqqiinnartaramiuk naggueqatigiinnerup oqaasia. Ila naggueqatigiinnerput taassuminnga aallaavigalugu. Taava una eqqaalaarusuppara ullumi misigisara, una eqqartoriarassiuk ila qilaatersornermik kinguaariinni tulliani ingerlatitseqqittarneq. Ullumi uani ammaanersiornermi qilaatersoqattaartut naammasseqqammisut ikani cafétuami saneqqullugu nalugaluarpara meeraq kinaanersoq. Niperusaarpaluttoq qilaatersorluni, ilaarsillunilu sooq. Taanna ila takuteqqiinnarpara aamma qanoq maani isersimasut tunniussinermi aamma aallaaveqartartut. Navaaneri, illit meeraallutit ila aallartinnikuugakkit taamatut qanimut takusaqartarneq, taamatut aallartinnissamut pileritsatsisinnaasunik qanoruna isumaqartigisoq? Uani ihumalipiluunnerriaq, saqqummersinnaanngornermut imminut tatiginiggamut toqqammavissiaqartutut. Piorsarsimassutsitta, kulturitta, qanoruna nukeqartikkaa, toqqammavissiaqarluni. Taima. Aap. Taava tassa maanna qilaatersortumik takusussanngorpugut, eqqartuinnarsinnaanngilarput aamma tusaasariaqarparput. Navarana Tuneq, tassa illit maanna Avanersuarmiut inngerutaat, immerutaat tusartittussanngorpat, taassuma oqaluttuassartaa eqqaaqqaalaartagukku. Ima oqatsiarnarama uunga Frank Ammalortoq anerliarma ilinniartigamagaanga siulittaguup pisiat Ivalu Palu. Taava nagguiautigerta ilai taassuma imminit nagguiaqattaqamammagit nagguiaanissannut uanga qimataulaa qanertunga paaseqqaariga. Kisianni taima nagguiaqarniariga. Siulitta pisiat Ivalu Palu pisigalaanga atutsiajaariga. Aa. Taava qilaatersoraangassi ilissi saaneq una nikorfaqataasup tigummisarpaa, taanna maani qanoq taaguuteqarniarpa? Una aviorummi teeqattaraat, una ataatama aviorutilianga uannut. Aa. Taava avioqattaraigooq tassa ikiorlugu. Aa. Aviornerup iluani qilaatersortut ikiorlugu saniani tapersersorlugu immaqa tahimaatagigaanni taavalu ingiorlugu. Ingiorneq ajunngikkaangamikku ingioqattaraat. Aa. Taava tassa maannakkut Mini immaqa ikiortussaavaatit. Ja. Maanna piariiginnariannguaritsi. Aa, mikrofonimut una nassitsissutereerpaa iluarseqqaalaaraa kisianni maannakkut tassa takanna. Taava tassa kingusinnerulaartukkut aamma Akilinermiut qilaatersortoq torlussortullu takusussaavagut, taakku aamma qilanaarnartorujussuupput. Maani illermi aallakaatitsinermut takullugillu taakku aamma tusaajumaaratsigit, aamma qujanarujussuaq aamma ilissi takutitsilaarnissamut periarfissaqarassi. Taava tassa issiasut maannakkut paarlaattussanngorput erniinnaralaannguaq, siullermik Katuap pisortaa Ivar Kriegel, taavalu Avanersuarmiu Navarra Natuneq, taava maani Nuumminngaanniit peqataasoq Mini Emma Christensen, qujanarujussuaq maani illermi katuarpalaaq pillugu aammalu aallutarsi pillugu oqaluttuarsinnaagassi, pissarsilluakutsoorisi ulluni tullerni. Qujan. Taava tassa maanna qilaatersortumik takusaqassaagut, tassaavorlu Varna Nielsen. Varna Nielsen qilaatersortarnini, Varna Nielsenip qilaatersortarnini tarnikkut, timikkut anersaakkullu iluaqutigilluartarpaa. Qilaatersortarnerlu pillugu ilaatigut aamma atuakkami ilanngusaqarsimalluni. Silattuusarinngikkaluarlugu imminut ilinniartinnikkut qilaatersornermik eriaginneqataavoq ingerlatitseqqiillunilu Varna Nielsen imminut ima ilisaritippoq. Varna Marianne Sofie Ingrid Elisabeth Nielsen. 1981 inunngorpunga Tasiilami. Taava 85 maanga Nuummi nuuppugut. Anaanannit, tassa aanannit Maratsiuvugut, aatannit Mathiassen. Varna Nuummi peroriartorpoq, meeraanermini Nuummi qilaatersortunik takusaqarpiartarsimanngilaq. Naak qilaatersorneq ilitsoqqusarinngikkaluarlugu Varna qilaatersortalerpoq. Tassa soorlu uagut meeraanitsinni tamakku tusatsiaannartarnikuugatsigit. Tassami uanga soorlu ilaqutanniit nalunngilara tivasartoqartartoq. Kisianni maani najugaqarluni ungasikkatsigit. Taava imatut maani najugaqarluni taakkua sammineqarpiannginnamik. Taava assut soorunalimi tassami siulikka imminut paasiniarninni siulikka aamma ujartornerini imaluunniit nalunngilakka ujartunngilakka kisianni soorlu paasilluarneruniarnerini taakkua soorunalimi aamma maqaasisimasutut misiginikuugakkit. Taava assut qannartara nammineq nalunngisamini ujartuinnarnikuuai. Nunarsuarmi inuiannut pingaarutilittut kulturikkut kingornussanut tigussaanngitsunut qilaatersorneq tivaneq inngernerlu UNESCO-p allattugaataanut 2021-mi ilanngunneqarput. Itsarnisarsiullu qilaatit qarluinik Saqqami inoqarfiusuni marlunni, tassa Qaajaani Qeqertasussummilu assaanermi qilaatinik nassaaramik paasisimavaat, ukiut 4500 matuma siornali qilaatersorpalaaq tusaaneqarsinnaasimasoq. Kulturitsinnut tassami attavoq, inooriaasitsinnut imaluunniit inooriaasitoqqamut attuumassuteqarujukkami upperisatoqatsinnut, aaqqissuussaanitsinnut attuumassuteqarpoq, inuit qanga periusaanut aaqqissuussaaneranut taavalu qanoq peqatigiittarneranut attuumassuteqarami. Naalli qangaaniit ullumikkumut kulturerput allanngunngaatsiarsimagaluartoq qilaat anersaakkut timikkut tarnikkullu katsorsaatitut atorluarsinnaavarput. Taava soorunami maannakkut qallunaat periusaanni periuseqaratta maannakkut eqqartuussiveqarluta ilaa allanngullugit taakkua tassami ima atorunnaarnikuuvagut taamatut kisianni suli isumaqarpunga anersaakkut timikkut tarnikkut suli atorluarujussuarsinnaagipput katsorsaanermut imaluunniit tassami well-being soorlu ilorrisimaarniarluni, taamatut atorneqarluarsinnaavoq suli maannakkut nittarsaaneqanngitsumik. Sulianilu pillugit Varna Nielsen atuakkami Celebrating the Living Heritage of Indigenous Peoples-imi ilanngussaqarsimanini ima eqqaavaa. Arlariulluta ilaavugut, aajuna atuagaq. Inuup nammineq suliai tassani pineqarput, taavalu killiffik. Sooq pingaaruteqarpa, qanoq pingaaruteqarpa, qanorlu iliorsinnaavugut suullu immaqa tassami pitsanngorsinnaappat taakkua eqqartorneqarput uani. Taava qilaat.org iserfigalugu linkeqarpoq onlinemi atuagaq tuluttut atuarneqarsinnaavoq maannakkut. Nutserneqarnissaa siunnersuutiginikuuara. Sulitusanngilara kalaallisuumut nutserneqarsimanersoq. Pulaartutta siulliit oqaluttuutereermatigut tulliit maani aamma isersimaqalaalereerput. Tassa Kangerlussuarminngaanniit Elisabeth Petrussen Rosing maannakkut maani pulaartuuvoq, taava naggueqaterput Silvia Cloutier, tikilluarit. Taavalu aamma Nunavumminngaanniit Matthew, tikilluaritsi. Qujan. Matthew, illit akukitsormiutut tukisisarpit, paasisarpit? Paasivappunga, unikkaaleriimmata akukitsormiut tukisivappunga ilaa. Aa. Tassa aatsaaginnaq Navarana-tuneq Avanersuarmioq oqaluppoq. Taanna paasilluarpiuk? Tukisilluarpiuk? Paluuppamiut ajuginngitsut nunaliit, taava Nunavummi Upaluni maani ajugeraarpamiut nunaliit ajuginngitsut. Tukisinersaarpamiut ilagit. Aa. Nunalinnut. Aa. Tassa Matthew oqaluttuarivaa taava aatsaaginnaq Navarana-tuneq oqalummat aamma tikeraaqatigiittarnikooriaramik aamma oqaasii paasisaqarfigilluarlugit alutornavippoq. Ilissinnut paasisinnaagassi, ilissiloorlugu tukisinnaagassi. Taava tassa Silvia, illit inuktitut aamma oqaluttaraluarputit kissaatiginikuuat tuluttut oqalussallutit. Maanna nipit torlussorneq pisussaa pisalerakku qanga aallartippit? When did you start throat singing? I was a young adult when I started. I heard it when I was a child, but I only learned how to sing when I was about 19 years old. Aa. Tassa meeraalluni tusartarsimagaluarpaa kisiannili inuusunnerumaaleriarami aatsaat tassa torlussortarneq ilinniarsimallugu. Taava tassa nipit suut issuartarpisigit, which sounds do you imitate? We imitate the sounds of the environment, like river, wind, birds, even tools that we use. Yeah, it's done mainly by women when the men used to go out hunting for a long time, and women would sing together. Aa, tassa nipit avatangiisitta nipai torlussortartut taakku. Tassa ilinniartarpaat tangutitatinngooq piniariaraangata taava tassa kuuppalu imaluunniit timmissat imaluunniit allallu avatangiisitta nipai tassa ilinniarlugit torujoortarsimapput. Taava tassa torlussortarneq qanoq sungiusagassaatigiva? How much practice is needed to do throat singing? I've been singing for about 25 years, and I sing every day. If I stop singing, then it starts to hurt again. It hurts my throat. So I try to practice a lot by myself or with friends. Soorlu immaqa timersortartutut nukiit sungiusagassaasimassapput. It must be like a sportsman that muscles and everything is gonna need to be practiced. Yeah, I compare it sometimes to stretching. If you stretch a lot, if you know how to do the splits, But then if you stop, then it starts to hurt again. So you have to keep it up. Ja. Tassa eqqaagaajuna una torlussortarneq sungiusartuagassaasoq ukiut sinnerlugit torlussortaraluarluni suli ullut tamaasa torlussortarpoq. Tassa nukii nipini ajortissinnaagamiuk assersuuppaa soorlu eqaarsaartartut ilaa nissutik siaartarpaat. Taava taamatut sungiusartanngikkunik taava annersinnaapput. Ja, taamatut. Taava tassa siulitta atugarivaat torlussortarneq, taavalu tassa maannakkut kingornutaralugu. Taava soorlu misigissutsit atortarpit taamatut torlussoraangavit, many generations has used throat singing. What kind of emotions do you have when you do the throat singing? Well, throat singing was also banned at one point by the church and missionaries and government. And so my generation reconnected with our elders who still knew the songs, and they were very young when this was banned. So it skipped a generation. It skipped my mother's generation. Yeah. So it feels really good to be able to practice our songs and know that they weren't completely lost. And they're very popular among young people right now, young Inuit, especially young girls. Tassa misigissutsit qanoq suut atortarnerat apeqqutigigakku eqqaavaa qilaatersortarneq assigalugu torlussortarneq ilagiinniit inerteqqutaalersinneqarsimagaluarpoq allaat. Aamma naalakkersuisuniit inerteqqutaalersimagaluarpoq kisianni taava tassa kinguaariit nutaat una torlussortarneq aallartikkusussimavaat allaat anaanakkuisa ukioqataasa torlussortarneq taanna ilikkanngitsoorsimavaat inerteqqutaasimammat taamaattumik assut nuannaarnerarpoq taanna torlussortarneq aallartissinnaasimagamiuk. So, as I was told that maybe your mother's generation did not use throat singing, so you had to learn it from your From our elders. From your elders? And I learnt from Puvirnituq. There were elders there that were teaching young people. When an Inuk man became the leader of the church for the first time, okay, he immediately told the women to start singing and to teach the next generation. So when in my early 20s, I went to Puvirnituq to learn from those elders, those beautiful elders, Mary and Aula, and yeah. Ja. Taava tassa oqaluttuarivaa naggueqatitta najugaqarfianni, oqaluffiit ilaanni, ilagiit ilaanni, naggueqatitta ilaat tassani aquttunngormat ammaassimavaat taavalu oqaluttuullugit tassa una torlussortarneq ingerlaqqittariaqarmat inuusuttut ilinniaqqittariaqaraat qujanartumik massakkut inuusuttorpassuit tassa ilinniartarput. Tassa maannakkut maani Katuarpalaami Issittuminngaanniit katerisimaarpusi. Sunik pissarsivit ullaap tungaa oqaloqatigiippusi? Participants did have a circle discussion this morning. So what benefits did you get there? It's always nice to reunite together. We often feel like we're isolated doing our own thing. So when we get together with other Inuit who have the same aspirations, it's a really good feeling. Matthew, illimmi qanoq pissarsisutut misigivit? Qanoq? Qanoq pissarsivit oqaloqatigiikkassi? Which benefits have you got here so far? Taanna isumagiara oqaloqatigiikkatagarabbani katmaluta ullaap pigiaqqaluta. Taakkua pimmereqarnigit qilajarniup missaanut qanoq attortuusimasuunngummagaata qanorlu ilummut attortuusimagummata aammalu pijumaneqartutik, pijumaninngaangijuullutik, qanoq nangutuinnarassagunatik, pijumanigit tappallariuniginni taanna qaujikkaniutigimmijara, qaujikkanersugut taanna pijumajallariummat aamma tamangutuinnaq qimagassuunngimmat eqimattauq qujavattarsimajuugaluaq, aamma noqartauq natoqattarsimajuugaluaq, kisianni taanna pimmariummat, qanoq unikkaatinni saqqititsimmat, unikkaatoqaalunnit, aamma tamakkuninnga maligatoqarnillu, aamma qanoq atortagajunnaqqat, qanoq inuusivut aaqqissimakkannerunnarniginni saqqiaartitsininganut taanna pimmariarlugu. Aamma taakkununnga tappaniiqatitsinnut assoruutigiaq, quviagiaulluni, upigiaulluni, nammineq pigiaq. Tassa Matthew oqaluttuarpoq ullaap tungaa oqaloqatigiinnermi assut pissarsilluartut aammalu malugalugu piumaneqartoq taavalu aamma qanoq atorneqarnissaa aamma eqqartorneqartoq assut pissarsilluarsimavoq. Tassa Matthew tusaaniarnermigut ajornartorsiulaartarami taannartaajuna aatsaannaq takutsiarparput. Ajunngilaq. Kisianni taava erniinnannguaq torlussortunik takusussanngorpugut. We are gonna see throat singing. Kathy, Ja. Nunavimminngaanneersoq aamma peqataasussaavoq. Taava Kathy piareersarnerani taava oqaloqatigilaarsinnaavugut Elisabeth, illit maannamut pissarsiatit qanoq ippat? Pissarsiakka annertupput ulloq aatsaat aallartittoq. Pissarsingaatsiarpunga. Nuannersorujussuuvoq. Akilinermiut ingammik taakkua pissanganartorujussuugamik malinnaaffigalugit pissarsinaqaaq ullaap tungaanut. Oqaatsitigut ilissinnut paaseqatigiittarpisi imaluunniit nutserissat pisariaqartarpaat? Uanga annikitsuaqqat taamaallaat paasisarakkit ukunatut taava oqalutseqaratta siutequtserluta taakku atorpakka. Naak. Tassa meeqqanik illit sungiusaasaravat immaqa aamma ingerlateqqissinnaasarnik Kangerlussuarmiuaqqanut. Ingerlateqqissinnaasarnik immaqa aamma pissarsivutit. Ilaana, ippassarli oqarpunga ilikkagassakka uanga kisima pissarsiarinavianngikkikka sungiusakkama aamma pissarsiariumaarpaat. Pissarsiaritissinnaasakka pissarsiaritikkumaarpakka. Aap. Tassa maannakkut Kathy maanga qaaqqulaassavarput. Torlussortunik maannakkut alutornaqqinnaagamik tusaasaqartussaassagatta. Aamma Kathy oqaaseqartilaartussaassavarput. Aatsaaginnaq Sylvia Kløtsip eqqaatsiareeraluarpaa torlussortarnermi inuusuttut soqutiginninnerat qujanartumik annertusiartortoq. Young people are getting more interested in throat singing. Ilaa, ja. Kathy, illit akukitsormiutut tukisisarpit? Tukisigalaarpakkunga. Taanna. Ja, tiutimmi. Ivasiaq. Qanoq paasitigisarpit? Qanoq tukisitigisarpit? Tamunngaluartusimagatta Ilulissaatunut Uummannanut taavani tukisiaralaarpisimagaluarsunga, tukisimatsianngilanga. Tassa Kathy aatsaat nunatsinniinngilaq aamma tassa Uummannaq Ilulissallu aamma tummareernikuugamigit oqaatsigut takornartarinngilaat. Taava inuusuttut qanoq soqutigivaat torlussortarneq? How big is interest for throat singing among young people? Tukisituarami qanoq pivalliarunnassigigami isumaginnaq pigumanersaalerumasut, when they find out how to use their throat, that's when they start to get really, really interested. And that's when I'm like, yes, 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 yes. Illimmi qanoq soqutigilerpiuk? For me, piiaasimagama ila, Students on Ice-niittuviniutsunga taavunga Ilulissaatunut Uummannanut 8-uviniutsunga. Taavani piiarpalaarumasimavunga qanoq katatsiasoq. And then there was a workshop at Students on Ice. And then that's when I started throat singing. Taava aneqqasunga, I recorded myself on my phone. And then I repeated it, and then I practiced with the recording. Taava I started learning more when I went to Nunavik Sivunitsavut in Montreal, and we were taught by Kinisi, Evie, Beatrice, and Sylvia. So right now I'm like, I'm so glad I learned it. Tassa Casey, sammisaqartitsinerit workshopinik taaneqartartut taakku aamma ilaatigut aqqutigalugit torlussortarneq ilinniarsimavaat taavalu imminut immiuttarluni taavalu pikkorissiartornini malugalugu soqutiginera alliartuinnarpasikkami. So what kind of sounds, which sounds are you going to imitate now? Qimmeruloorpik? Yes, we're gonna do qimmeruloorpik. Qimmit nipaat maannakkut tusartittussanngorpaat, imaannguatsiartoruna aputip nipaa aamma tassani ilaavaa? Ila, taanna qimmeruloorpik is poor little puppy. Qimmit nipaat maannakkut tusartittussanngorpaat, taanna aallarniutigeriarussiuk takanna. Okay. Nakormaa. Taatsima aamma ilaa. Taava suna tusartikkusussinnaassavisiuk? Ja. Sunagooq? Kuuppalu. Aa, kuuppalu. Tusartittussanngorpaat takanna. Taamatut takutitsisinnaagassi. Tassa Kati kiguliaqarpoq aputiajuk. Taava tassa aputiajuk. Suu. Aputiajuk before snowball. Tassa aput ammalorsagaq. Taamatut paasineqarsinnaasumik kiguliaqarpoq. Qujanarujussuaq. Aa, nakormi. Ja. Una, tassuilissaarput. Sylvia uanis qalaarsinnaavutit. Kati, qujanaq. Tassa illit qilaatersoraangavit suut qilaatersukkavit imarisarpai? Which contents do you think about when you do a drum dance? Qanoq isumaqarpa? Which contents do you think about? Suut taallarisarpai, suut imarisarpai? Inuit nunangeeqqat tamaani tappavunga ukiortaarluni isumaginnerpaarissukka. Taakku ilallaraluigattigut. Qanoq taimanngaanniit peqatigiigasukkatta, ikajoqatigiigasukkatta. Taassuma taanna uuttuutiginnguarlugu, aqaaguni 200-ulerluni katsilaarsimammigama Uummannarmi. Qilallartuni, Qaanaarmiuni. Taanna arnaq ilanga soqutikuluulaarsimasoq. Taanna soqutikuluulaarsimasoq. Maanna uaniiqqaugivaa amausiartuni. Aqaaguni 200-ni qilallartunuttauq kateqatigisimalaarsimammiaqa. Taimannga taanna, qanoq, kajutsaappianga quvianatsiartoq. Aulatauqattaangallu. Aamma saqqajaartitaunasummat. Taanna saqqatitauqattaangat pimmarialu. Aap, tassa Issittumi soqutigisagut assigiissutilerujussuummata taamatut qilaatersortarnerat taamatut Issittumi avatangiisitsinni ila sammisorujussuuvoq. Tassa Elisabeth, illit maannakkut Kangerlussuarmiit maani peqataavutit meeqqanik sungiusaasuullutit. Kangerlussuarmiuna meeqqat qanoq soqutiginnitsigisut? Atuartut første, anden, tredje klassiunerupput soqutiginnillutik aalajangersimaqqissaartut sungiusariartartut. Amerlanerpaagatta inersimasut marluk ilanngulluta inuit 16-iuvugut. Sinneri meeqqat. Taakkua qanoq allanut takutitsinissamut piareertigiartorpat? Oqartarpunga, massakkut uanga atortakkakka arlallit tamangajaavisa atortarpaat namminneerlutik. Tassa sungiusaanera taama ingerlavoq. Aap. Taava tassa meeqqat oqaloqatigiinnermiunut ullaap tungaa aamma maluginiarlugu ila inuttut ammarsaatitut taama qilaatersortarneq taanna atorneqarsinnaasoq. Illit takusatit najoqqutaraluit qanoq illit takusatit ippat? Uagut meerartagut Kangerlussuarmiittut pikkorissorujussuanngornikuupput, imminut tatigilluarlutik ingerlapput, taamatut sungiusarakkit imminut tatigisussanngorlugit, inunnut amerlasuunut saqqummersinnaanngorsarlugit sungiusarnikuuakka. Ataaseq nuannarisara massakkut arfineq-marlunnik ukioqarpoq. Nammineerluni aasamannaannaq pingasoriarluni qaaqqusaaffimmini takutitsisimavoq. Taamatut inunnut amerlasuunut nammineerluni kajumissutsinik atorlugu takutitsereersimavoq uanga utaqqinngikkaluarlunga. Taamatut sungiusarpakka sapinngitsut. Aap. Nuannerluinnarpoq taava qilaatersornermi silittagartooq maanna illoq aallakaatillugu naggataatigut takussavarput. Matthew, you're gonna do drum dance. Suna atussamaarpiuk? Suna atussaviuk maannakkut qilaammi? Which song are you gonna perform now? Qanoq? Which song are you gonna perform now? Maanna. Ja. Sanannguarneqatoraangajummi makuinnakallaani ingeruseqarama sanasimajornik kisianni pitaqaloorsimanngimmata, uvanga nunanga taila ilagani, taanna taima sanannguarumagama, sanannguartiugama ila, sanannguarumagama, ilunniittoqarmaaniumajummi assorortunga sanannguarumagama. Ilutsinni anitsilereerasuugatta, taanna saqqititsisoq. Aamma oqilipaalernerluni, akausipaalernerluni anititugu. Taanna sanannguaqigakku, sanannguaqigakku anilluni, saqqiaalerluni, tappaulerluni, taanna qilaujaqattasuugaa. Aap, tassa maannakkut piareersaannarsinnaavutit. Aap. Ingituinnarukku qanoq Suu, ila ajunngilaq. Erniinnannguaq taanna. Imaattoq qilaatinni massakkut tigumminnginnamiuk. I can get it. Aigunnaraluarlugu. Aap. Suu, aapallassinnaavat. Tassa Matthew qilaamminik aallernerani oqaluttuarisinnaavarput Illeq unnuk manna Katuap paarlersuaninngaanniit aallakaatillugu maannakkut naammassinialissagatta Matthew paattaginnaq oqaluttuarisaa una inngerut atugassani eqqarsaatigalugu oqaluttuarivaa nammineq sanasimallugu taava qamaniittuuteqarsimagami taava taakkua qamaniittuutini aniatikkamigit soorlu ilorraallattutut allaat misigisimalluni Matthew oqaluttuarpoq taamaattumik alutornassaaq Matthew nammineq sanaani erniinnaq atortussaavaa. Aamma Elisabeth ullumiuna oqaloqatigiinnermut maluginiarlugu taamatut ila inngerutitoqqat kisimik pineqanngillat kisianni aamma inngerusiortarneq nutaanik sanasarneq taanna aamma soorlu takornartaajunnaarpasittoq. Suu, tassa uanga taanna atorpara nammineq inngerutsiorniarnerit. Allamik ilitsersuisussaqannginnama taamaallunga uanga nammineq imminut ilitsersorlunga Misigissutsit tikillugit pinngortitaq uumasut timmissat anorersuaq kusanassuseq atorlugu inngerutsiortarpunga. Arlalialunnguillu suliarereernikuullugit. Qamaniittuutiminik aniatitsiniarluni Maasiup maannakkut inngerusiani atortussanngorpaa. Taava tassa pulaartugut Sylvia Cloutier. Qujanarsuaq aamma ikiorsinnaagatsigut Maasiup aamma pulaaqataasinnaanissaanut. Taavalu aamma Elisabeth Petrussen Rosing Kangerlussuarminngaanneersoq peqataajartormat qujanaq. Illeq nutaanik saqqummiussassaqarluni marlunngorpat toqqaannartumik marlunngorpat pisarneq malillugu aallakaatinneqarumaarpoq. Qujanaq unnuk manna Katuami, Katuarpalaaq tusaallugu aallakaatitsinitsinni malinnaasinnaagassi, unnuk naalluarisiuk. Paasinerpa?